Hey guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I am Muhammad Usman Goni, your English trainer. Hás gorí aijja añí onorar muntú biology lesson 38 loire házir óiyi. Tóile yar age añára eddúr foijjonto sailam, Spirogyra babote. Tóile aijja añára saiyum de reproduction. Ki saiyum? Reproduction. Tóile reproduction ki, biya keéngorí Spirogyra yián saiyum. Tóile Spirogyra can reproduce vegetatively and sexually. Spirogyra hézela zibá asé bóle, íbaye biyait fare keéngorí hoilé vegetatively. Vegetatively mane ki hoiyí? Fair báñgi báñgi, mane óile báñgi báñgi óre biyai fare. And sexually, éilla milamil óre biyai fare. Asexually, milamil sára biya, reproduction by any kind of spore. Mane honó kisimor, mane honó kisimor, mane ze honó kisimor ki loiyóre bóle, renu loiyóre biya. Kintu does not commonly occur. Ín eçe tái no tágoi. Mane zibá niki asexually biya, íba renu loi biya, kintu eçe tái no tágoi. En hoiyé de. Buijjó né? Baade 1 nombor mazé de vegetative reproduction. Zibá niki fair báñgi báñgi, báñgi báñgi zibá niki biya hoór añc báñgi báñgi. Toi íba keéngorí biya de? Íba óile vegetative reproduction is by means of fragmentation of filaments. Vegetative reproduction zibá asé, íbar mani óilde filament zibá asé, íba fragmentation ói, ekkán loi ekkán dol ki óire, miliyóre, báñgiyóre ki goré de, fragmentation óiyore ki goré de bóle, filament loi biya de. Sexually reproduction zibá hoór, íba sai tóile. 2 nombor ot eriya. Sexually reproduction in Spirogyra takes place by conjugation. Sexually reproduction zibá hoór, íba óde renu loi, zibá niki conjugation, ekkán loi ekkán miliyóre óde íba. Mane sexually reproduction. Hás gorí bóilde biyaya. Buijjó né? Íbar mani yián buzai didi yián eri. Tóile aijja añára areggúa part ot zaiyum de, íba ki óile protozoa. Protozoa mani óilde fukzuk. Protozoa mani fukzuk. Foillé añára cúndor gorí buzí faijjum. Protozoans belong to the phylum Protozoa. Protozoan hodin, protozoa fukzuk zin hode in bóle phylum Protozoa hode e gucír andare. Mane? Tóile general characteristic of protozoa are, protozoar fukzuk zin asé, inor bóle sádharon characteristic mani no sola, dóra, hána, fina, keéngorí bone. In óilde, inani sori na. Tóile 1 nombor mazé sai. 1 nombor mazé asé de, protozoans are usually one cell and microscopic in size. Protozoan, protozoa fukzuk asé de in bóle hámica ek cell ola, zin niki microscope loi sailé size ot. Mane size or mazé ki bóle in, in zettór asé ettór mazé in ki bóle hámica ek cell ola protozoa zin asé in. In hoiyé de. Tóile ekkán ima size hottór yián zani faijjí. 2 nombor mazé de, the shape is usually constant. The shape ziyán niki surot asé, íba hámica ek dhoilla tái zagói, but kintu sometimes change with environment or age. Sometimes mani kene kene faldi zagói bóle bodoli zagói. Hálot onuzayi do boc onuzayi. Inor surot ek dhoilla táileyó, mane constant gorí tái zaileyó, kintu kene kene maze moidde in bóle faldai zagói, bodoli zagói, tarar mani ki loi, abaháwa loi do ec loi, tarar boc óile tara firi zagói, ar tarar ataraf loiyóre thánda, sorot, gorom, e mousum loiyóre tara ki ói zagói, faldi zagói, en hoiyé. Buijjó né? Biology foillé no óibo, just inor mani ó buza foribó, ar ki hoór yián ó buza foribó. Te biologyr mani óilde bana foriyóre mani tuli zanon no, foriyóre nize buzí fara, ibare hoó de biology, ibare lela goillé tar baze moza faiba de, noile moza no faiba. Buijjó né? Te yar baade añára sai, yar baade asé de 3 nombor ot óile nucleus and other organelles are present. Tóile nucleus uddá ar oinno oinno zin niki ere bútore táke de gá asé, ín ó ere táke. Organs or tissue are absent. Kintu organs zin niki gá ókkol asé ar tissue ín bóle ere no táke. Óine? Tóile ere daya, nucleus uddá ar oinno oinno zin niki organelles, zin niki cóñço haço jinis asé, ín táke, kintu organs gá zin asé, ín loi uddá tissue loi ere ín no táke. Ín hoó de. Kiyór mazé? Protozoa hoó de ínot. Sair nombor mazé locomotion is by flagella. Locomotion mani lorasora goré, by flagella mani ekkán añc loiyóre, ekkán les loiyóre, cilia, ekkán cilia mani añc loiyóre, pseudopodia. Ar inottú ki asé? Lorasora goré flagella, cilia, pseudopodia mani ekkán théng loiyóre, or by movement, aró bóle lorasora goré, of self, of the cell, hóde cell loiyóre, itself. Íbar nize baze cell ziín asé, iín loiyóre íbaye ki goré? Lorasora goré. Mane, íba nize baze lore de. Kiyólla íba cell loiyóre íba nize baze lore de. Mane, lore mane nize baze sole de eri, nize baze háñçi fare de eri, en hoiyé de eri. Fañs nombor mazé some species, kessú zat bóle, species mani zat, have protective covering, kessú zatottú bóle táke, keén hoilé sóoli raké de endilla hodin thol asé, nizor nize sóoli rakí fare de endilla hodin thol asé, while many species produce resistant seed or spore. Zeéñtte niki bóle kessú zat ókkole bóle biya, produce hóde nela, toiyari gorí de, mane kabu gorí fare de endilla hodin tholore ar renure. Mane, zeéñtte niki bóle kessú zat ókkole biya nelai de, biya duwa, eéñtte bóle ínore bóle ki gorí fare fán thole, mane kabu gorí fare fán renu ókkolore. Cyst mani thol yíanore, yátoba spores renu ínore kabu gorí fare fán. Resistant mani kabu gorá. Só nombor mazé, they may be free living or parasitic. They may be free living. Tará bóle free bábe, azadi bábe táke, or yátoba parasitic, areggúa maincór gat, areggúa jinícor gat mazé sára loiyóre táke. Parasitic mani sára loi tákon. Ekzon ekkán jiníc arekkán jinícor uore nirbór gorí táka, mani óilde sára loi táka. Íbare hoóde parasitic. Tará nize bazeyó ziyát fai yát táki fare, kintu eçé éinle táki fare, maybe hoiyé tákle éinle táki fare, or hoçé táki fare, hoilé parasitic. Ar zon eçé sára loiyó táki fare. Táke. Éinla hát nombor mazé, nutrition is by subsisting on the other organisms. Nutrition, zibá niki hána asé, íba há de bóle oinno uggúa jandarottú, or dissolved substance in their surroundings. Tarár mani dissolve, hóraf gorí gorí ciz bis ókkolore tarár adarafottú. Or dead animal matter. Éinla hontú en hoilé dead, mori giyé de januar asé de, ínor hosarare, éinla cizore ki goré? Há. Or by producing food, aró bóle produce toiyari gorí óre hána, by photosynthesis as in plants, zeén niki gas gusala ókkol belor sanot, belor foórottú hána toiyari gorí há, éinla gorí há, or by combining two of the above method. Aró bóle uore hoiyé duwa endilla di, uore ziyán niki diyan torika hoiyé, kintu éinla gorí óre yó ki goré ítara hána ókkol há, en hoiyé de. Yíanore cúndor gorí buzá foribó. Zeén niki nutrition is by subsisting on the other organisms. Subsisting mani ítara bóle nutrition, zibá niki hána asé, íba bóle oinno oinno januar asé, ínottú loiyóre há. Subsisting gorí há deri, tarár uore nirbór ói há. Yátoba dissolved substance, hóraf ói giyói, ziín niki jan sára, ziín niki estemal no óde, ziín niki ciz bis ókkol asé, ínottú há. In their surroundings, tarár atarafor mazé, tará táke de ze zaga asé, yíattú loiyóre há deriya. Or on dead animal matter, ziín niki foñsi giyói, sorry, mori giyói de ziín niki januar ókkol asé, ínottú, ínor mazé yó, ínot táke, ínottú há deriya. Ín foillé cúndor gorí buzí faribá. Keén gorí fare, ín bála gorí buzái dibó. Or by producing food, aró bóle hána ókkol toiyari goré, by photosynthesis as in plants. Plant ókkole, gas gusala ókkole zeén niki belor foórottú háwa éinla gorí yó, belor foórottú hána toiyari gorí há, éinla gorí yó há. Or by combining two of the above method. Uore ziyán niki combine gorí diyé diyan torikare dahái diyé uottúa, uore diyan hoiyé de, photosynthesis bade ekkán ar diyan hoiyé de januar, tarár atarafor mazé oinno januarottú, mora januarottú, yátoba oinno ziín niki organism, ínottú há, éndilla diniyattú, éndilla torika loiyóre yó há, éndilla hoiyé de. Eto dóilla gorí diya. Ancto nombor mazé de asexual reproduction is by fission. Tóile asexual zibá niki biya asé, íba bóle fission or budding. Holi loiyóre yó, holittú óile yó fission, zibá niki hóllokottu neeli, añc báñgi báñgi óile yó, and sexually by fission, zibá niki sexually ó, direct ibá óile of gametes, ekkán loi arekkán milonor zoriya, or by conjugation. Mane ekkán loi arekkán milonor zoriya ín neli aiyé, en hoódde. Sexually, ín biyai eto torika loiyóre biyai fare de eriya jinis ín. Buzí faijjó né? Tóile hás gorí aijjar sobok óilde dur. Yián ganor dó eçé háttú ekkán asé ziyán ekká gorí óre behásura mikká. Yiánolla beci lamba buzaito sailé onora beci confuse mikká fori zaiban goi. Hás gorí bout fuainde intu forodde asé de añí dekír. Ar kessú kessú ene student ókkole fottí din faibolla request goródde yián asé. Hás gorí network or zoriya añí onoralla video fottí din tuli no fari. Incállah fottí uggwá tuli zaiyum. Dua goríban. Onora video beca beci share goríban, take onora share or zoriya añár motivate añí fai farifan, take onora añár video son de yián añí buzí farifan. Toi zara zara video son tara comment gorí diban. Toi next video lla connected táiban añár channel loiyóre. Zodi channel noya tákile subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.